O le atu mauna whaafueina le tamaita I whamasino whaitu malo. O talasa ato saanga, de whamasino ngole ali o Samuelu sua, malona to oluo si vai kepi I le vai aso nei, ina wate ena le la talusanga I whaase ese le tamaita I whamasino, mai le tau aveino le la tau whamasino nga. O le aso whareile na te enei, na tuina mai le whai unga, masa au ili mai e saanga mafuaanga o le te ena o le talusanga. O le talusanga o lo whaavai lungo ni so tanga vāvāla lata o le tamaita I whamasino, ma se tasi o lo omoli mauli mata upo Sam, le li I whai pule, o le alai le pule rimoni a yafi. Peita ina whaalia e saanga, e le o io se ti a kono, ai o lona to alua, mai ui e lo lotu whaatasi ma le alai le e kale si e tasi, ai ese taimi o tapua ingai awai e latou. O saanga e awai le lotu whaperetani e le tai au le alai le pule malona a inga e lo lotu le sauninga Samoa. Wa te ena le talusanga ma o le asonga fua, e a matai ilo ilunga o molianga autu e whaasanga ia Sam, si vai, ma isi e tootolu leo lo moli a whaatasi. O nei molianga o le tau whaaleanga, o no ingua o nisi na whaalawa I te leina I Samuelu, e whaapea na a fie le malio le ali I tala tu au, le na la vea I se taavale ma malio ai vai tele, ia a perilo le lua whelua tasi. Mai ui le tele o su e ngā leo leo, e le ia ise isi o moli e tu sao le malio le ali I tala vou. Peita I o molianga u whaasanga ia I latou, na whai ese suenga e ese mai suenga leo leo whaasanga sanga ne ia I molianga. E tootolu nisi o lo moli e whaatasi ma Samuelu malona toolua, I le whaamasinonga, leo le a whaanga solo le vai aso nei.